Re a o amohela ho Tseba-Ka-Morero. Sethala sena ke seo sona re qoqang ditaba tsohle tsa tshebetso ya morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho. Re tla qoqa ditaba tsena ka mekgwa e mmedi. Re tla tlisa melaetsa e hlahang ka hara morero e hlokwang ke setjhaba. Re tla boela hape re dumella setjhaba hore ka dipotso, ditataiso le dikgothaletso re tle re thehe sehloho seo re tla se qoqa. Ka mantswe a mang re tla sebetsa le lona haholo hore le tle le re fe dipotso tsa lona hore na le batla ho tseba eng ka morero. Diqholotso tseo le di fumaneng mona morerong ke difeng? Dipelaelo, mafosisa e ka sena le ditabatabelo tsa rona ke difeng? Re tla etsa bonnete ba hore ditaba tseo kaofela di a hlahella mme re qoqa mmoho le lona. Ha re tsamayeng leeto lena mmoho ho tseba ka morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho. Ke a le dumedisa babohi ba lenaneo la ofisi ya morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho la Tseba-Ka-Morero. Tseba-Ka-Morero ke sethala seo ho sona ofisi ya morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho e arolelanang le babohi ka kgatelopele eo e ntseng e fihlela bophethahatsing ba mokgahlelo wa pele le mokgahlelo wa bobedi wa morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho. Kajeno re kena kgaolong ya 11 ya lenaneo lena, mme lebitso la ka ke Mabasiantoi ho hlaha lekaleng la diphatlalatso le dikamano le setjhaba la ofisi ya morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho. Letsatsing la kajeno ke na le e mong wa basebetsi ka hare ho morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho, ena ke Dr. Thabiso Mohobane ya hlahang ka lekaleng leo re tlwaetseng hore re re ke lekala le sebetsanang le ditaba tsa metsi kapa di-accountant tsa metsi, Reservoir Management, mme o hlaha ka moo ho tla arolelana le lona e meng ya mesebetsi ya bohlokwa eo ba etsang ka hare ho lekala leo la ofisi ya morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho. Re a o amohela Ntate Mohobane lenaneong la letsatsi la kajeno. Na ntate o ka hlalosetsa babui hore na ka kotloloho lefapha leo o hlahang ho lona ka hare ho ofisi le sebetsana le eng? Ke a leboha mme Abasia, ke a dumedisa le mofu wa heno mme. Lefapha la rona la Reservoir Management hantle le disane le metsi, le bongata ba metsi ka hara matamo a rona a morero wa metsi a dihlaba. Mme le shebile dintlha tsohle tse amanang le bongata ba metsi kapa ho fokola yona kapa phetoho efe kapa efe e amanang le level tsa metsi ka hara letamo. Mme ha o sheba ha ke manolla mme ntlha ya pele e amang bongata ba metsi ke phallo ya dinoka tse kenang ka hara letamo le jwalo. Mme metsi ano ha sa kene a bokellane a boetse a ngwa hape ke ditaba tsa maemo a lehodimo. Re bua ka evaporation, re bua hape ka rainfall events. Mme sepheo jwale sa Reservoir Management Branch ke ho tseba ka di-components tsena tse qetang ho di bolela kaofela ha tsona hore na e nngwe le e nngwe e eme jwang e le hore tle re tseba ho fumana ntho thweng ke water balance. Jwale ka ho boletse mme re di-accountant, re etsa di-credit ka nqena, re etsa di-debit ka nqena. Mme ho fihlela sepheo seno re tlamehile re be le ditsi mme tse balang methamo ya metsi a kenang le tse balang ditaba tsa maemo a lehodimo. Mme ka ho jwalo ke bolela hore re na le di-weather station matamong a rona kapo haufinyana le matamo tse ka bang 15 mo re mejarang rainfall, re mejara evaporation, re mejara hape di-component tse ding tsa bo metjheso leng tse amanang kapo tse amang ka kotloloho bongata ba metsi ka hara letamo. Jwale ha re tla metsing a kenang ka hara matamo le teng re ntse re na le ditsi tse balang methamo ya dinoka. Mme tsona re bua ka ditsi tse fetang 20 ho isa 30. Mme di tlotla di boela di eketseha hape ho kenyeletsa le taba tsena tsa letamo le letjha la Pudihadi. Mme ke hona moo re mejarang kapo re methang methamo ya metsi hona teng. Ke a leboha.
Hara mesebetsi ena eo o seng o e boletse ke mpe ke le mosebabuhi fela hore letsatsing la kajeno ka kotloloho re tlo bua ka taba ya di-hydrometric stations kapa ditsi tse methang phallo ya metsi tse teng matamong a morero wa metsi ya dihlaba tsa Lesotho. Empa ntate pele re bua le ho hlalosetsa bamamedi ka ditaba tsena, ke kopa o tloko o bontshe phapano dipakeng tsa di-hydrometric stations le weir, hobane kutlwisiso ke hore ka bobedi ba tsona di metha metsi, di metha phallo ya metsi. Ke a leboha mme. Di-hydrological station kapa di-hydrometric station di mekgahlelo e mengata e fapaneng, mme sepheo sa tsona kaofela e ntse le ho metha mothamo wa metsi. Ho na le tseo re di etsang e le boemong ba tlholeko, sectioneng ya tlholeo, mo re hlomang di-instrumentation ho sena letho le re le etsang ka hara noka. Jwale where yona e ntse e etsa ho mejara mothamo jwalo ke structure se hauweng ka hara noka ho controla moo metsi a tla tsamaya teng, jwale re ntane ho a mejara. Ke fapane le tsena tse ding tse ke reng ke tsa tlholeo, wane tsona re ntse re tlweletse noka e tsamaya ka mokgwa wa o tlwaelehileng wa tlholeo e sena tshitiso ya letho. Hana ntate ditsi tseo re buang ka tsona tseo re reng di dibakeng tsa tshebetso tsa morero wa metsi ya dihlaba tsa Lesotho di ahetswe dinokeng difeng? Ke a leboha mme. Re na le ditsi ka police station tse fetang 20, mme kaofela ha tsona di ka hara sekgakeletsi sa Senqu River Basin. Mme ka hara noka e kgolo ya Senqu re na le ditsi tse jwalo. Re boela hape re be le ditsi tse balang metsi dinokeng le dinokaneng tse fepelang noka e kgolo ya Senqu. Ebe taba ya moo ditsi tse di ahetsweng teng ile ya susumetswa ke eng e entseng hore ofisi ya morero wa metsi ya dihlaba tsa Lesotho e bone bohlokwa ba ho beha ditsi tse dibakeng tseo tse o buang ka tsona? Ditsi tsena ke ditsi tsa bohlokwa haholo hobane di re fa thuto ka maemo a dinoka le bongata ba metsi ka hara naha. Mme boholo ba tsona di entswe kgale le pele morero wa metsi ba dihlaba o qala, mme ke tsona tseo information e re fumaneng moo e thusitseng hore ebe ka jeno lena ho na le matamo ana e re nang le ona ka jeno. Mme lebaka le leholoholo la hore ebe di teng e ntse le ona ho boela re akofisa tsebo ya rona ka bongata ba metsi kapa bofokodi ba ona ka hara naha. Mme bohlokwa ba tsona ke bona bono ba ho jwale re be le botsebi bo felletseng le ka moso haebe re batla ho boela re eketsa matamo re ntse re tlo tla re fumana thuso ho hlaha dating kapa information e re fumanang ditsing tse jwalo. Jwalo ka ha re le basebetsi ba morero wa metsi ya dihlaba tsa Lesotho re leseding hore ditsi tsena di dibakeng tse ding tsa moo le matamo a neng a sohahwe, mohlala di tla ba teng bo Kuting bo Qacha, e be ke ile a susumetsa hore le moo ebe di ba teng dibakeng tseo. Mme ihle re di hloka hore ha ile hantle haebe re ne re le naha e nang le dipotongwane e ne tla ba ditsi tse jwalo di tletse hohle mona mo ho nang le metsi a phallang teng, e le hore re tle re be le botsebi ba hore na metsi a ba ho kae ka nako e feng ka phallo e kae, e tle re haebe ho na le tlhokahalo ya ho boela re ntlafatsa mohlomong re etsa matamo a mang dibakeng tse ntse o di boletse, re be re na le tsebo e felletseng ya boemo ba metsi dibakeng tse jwalo. Hobane pele letamo le hawa mohlomong pele katse kapa mohali di bateng re tshwanetse re be le botsebi bo felletseng hore na re tlo tla re ha letamo la boholo bo bokae kapa la bonyane bo bokae ho latela phallo ya metsi e bang teng. Hobane ha re batle hore jwale re tle re hahe letamo le leholo fela le sa tlo tla le tlala metsi, kapa ebe re haha letamo le lenyanyana le tlo tla le tlala metsi e be le dula le tsholoha nako ena kaofela. E le hore ka mantswe a mang tsebo ya phallo ya metsi e bohlokwa haholo molemong wa hore re rale matamo ho latela
size ya phallo ya metsi. Ke a le bontate ho latela tlhaloso ya hao hona le ntho e motho o ka ithutang yona ya hore mohlomong jwalo ka ha sethathong morero o ne o radilwe ka mawa a hore ho tla ba le matamo a ne a mahlano a maholo ka mekgahlelo mohlomong na nka nepa ha ke re dibakeng tseo tseo bonalang ditsi tse di le teng mohlomong ne sentse di tlo arabela taba eo o hlalosang ka yona. Nne ho jwalo re na le ditseno le hona dibakeng mono ho sontso ho reruwa mohlomong ho tlatla ho bala matamo ehlile re na le ditseno mme di ntse di sebetsa re ntse re setse morao taba ya phallo ya metsi dibakeng tseno e le hore le haebe ho so ho ka ho etsahala ka moso hore ebe mebuso ya Lesotho le South Africa o ikeletsa ho tswela pele ka matamo a jwalo information e be le teng e felletseng ya hore na phallo ya metsi dibakeng tse jwalo na e hakae taba ena ntse tlo tla e thusa yona taba ntlheng ya hore na re haha matamo a boholo bo bokae a tla bokella metsi a bongata bo bokae. Ke ya leboha ntate ka ditaba tsena tsa bohlokwa tseo o re arolelang tsona re boetse re utlwele hore e kare ho na le bohlokwa bo ditsi tsena di nang le tsona kgahong ya marokgo mohlomong ntate o ka manollela babuhi hore na di amana jwang. Ke leboha mme ditsi tsena jwale ka ke tshulehile ke ditsi tse molemo haholo tse bohlokwa haholo tsona dintlheng tsa ha matamo marokgo ditsela jwalo information e re fumanang ditsing tse jwalo e re fa taba ya phallo ya metsi mmoho le bolelele kapo depth ya metsi dinokeng mme ho hlakile hore re loketse hore ho tlo ho hawe borokgo bo e le hore menyetla hore bo ka iphumana bo nwetse kapa bo hohotswe ke metsi e fokolang mme ka hona re tshwanetse hore pele ho hawa borokgo be re ile ra sheba information e felletseng ya ditsi tsa mothamo ya metsi hore na bolelele bo metsi a kang a fihle ho bona na ke bo bokae mme le hore na monyetla wa hore ka lemo sefe kapa sefe borokgo ba bophamo bo itseng ha bo ka ba hawa na bo tla kgona hore bo mamelle sekgahla sa metsi mme ho hlakile hore ho loketse hore tsebo ya phallo le bophamo ba metsi e be le e felletseng pele re ka gala ho haha borokgo. Na boteng ba ditsitse ho na le moo bo ka thusang mohlomong ho lepa ditaba tsa komello kapa ditaba tsa sekgahla sa pula se ka hlahang mohlomong e tla ka mokgwa dikgola ke a kgola taba ena ke e hopotswa fela ke hore selemong sane sa 2021 ho ile hwa ba le dikgola tsane tse mpe tse ileng tsa etsahala mane nokeng ya Senqu haufi le moo ho no ho hauwe di-diversion tunnels tsane kapa ditonoro tsa Pudihati mme ho la tla ba le tshenyo e mpe ho na le moo information kapa ditaba tseo e le fang tsona di ka thusang hore le lepe hore e hlile komello e ka ba teng kapa dikgola tse mpe tsa ba teng. Ke a leboha mme potso ena ke potso ya bohlokwa haholo hobane dikgohola di baka tshenyo mme ho bohlokwa hore re tsebe hore na re di lebelletse ka sekgahla se se kae mme ka ho tshwalo ntho re etsang hore re amanye bongata ba pula le phallo ya metsi jwale ha re ile ra fumana ho tswa lekaleng la bolipi ba lehodimo hore na pula e tlo tla e ba teng ka sekgahla se se kae hono ho go thusa hore re lepe hore na phallo e tla ba teng ka noka ka manna ha utlwa dipula tse mfuto jalo na e tla ba e kae mme ka hona methame yona ka boyona e le yona ditsi tseno ka botsona di difalo di keke tsa lepa empa di tla information e teng ho tsona e thusa bolipi haebe re se re fumane hore na pula e lebelletsweng yona e tlo tla e ba kae mme e ntse e thusa le hore re tle re tsebe hore na re ka lebella mothamo o mokae le haebe ho sena pula fela na mothamo o tsamaya jwang selemo le selemo kgwedi le kgwedi. Ebe ntate dikholotso tseo le ka kopanang le tsona tse hlileng di tobileng taba tsa ditsitse ka kotloloho tshebetsong ya lona e ka ba ke dife? Ke me dikholotso di ngata haholo tshebetsong ena ya rona
mme nka di beha ka mekgahlelo e mmedi. Tla ba mokgahlelo wa tlholeho e leng di-natural events, e boele e be mokgahlelo o mong o etswang ke batho, mme ke tla qala ka onana wa tlholeho. Ke la ka bontsha hore mo re methang metsi teng e mekgahlelo e mmedi ke tseo di hauweng le tse sa hawang. Jwale qholotso mona moo re na le station mo ho sa hauwang ke hore ka nako e nngwe noka e fetola sebopeho, ebe mane mo re beile machine ya rona ka metsi mo e ntseng e metha teng ho so sena metsi a sa tsamaya lehlakore le fapaneng. Ke bothata bo bong ba pele. Ba bo bong hape ke ba hore nako e nngwe ho hlaha dikgoledi ebe di ho hola machine ya rona. Jwale mokgahlelo o mong wa tlokotsi kapa wa diqholotso ke ona o etswang ke batho. Re fumana machine ya rona neng ho kena le yona, mohlomong ke batho ba motse haholo bashanyana ba disana jwalo ba tshwatla diahelo mo re kentseng machine teng, ba iqheketsa ebe qetellong ya letsatsi ditsi tse jwalo di se di sa sebetse. Jwale ho boetse hape ona le mokgahlelo wa batho bana ba ka fang lehlabathe. Hangata ba rafella kapa ba lo fata ka dikgofi tsa bona pela mane mo re beileng machine ya rona teng, mme ba kenana le tsela eo machine e balang metsi ka teng. Hangata hape ba boetse ba ho fata ho nono ho ritsisa diahelo tsa rona tsa ditsi tsa metsi. Ke tsona di-challenge tse kgolo tse re kopanang le tsona tshebetsong. Ke ya leboha ntate. Diqholotso tsena ntate di ka hare ho dibaka tse ho nang le puso ka hare ho tsona. Ho na le marena, ho na le makhanselara, ho na le dikolo hobane ka nako nngwe le bana ba dikolo ka ha ba ntse ba hola ba ka ba le botoutunyana bono ba ho bona, ba batla ho bona hona ho teng ka mono. Ebe le sebetsana jwang le ditsitse ho thusana ho fihlela tharollo ya diqholotso tse o di bontshang? Ke a leboha mme. Hangata dinakong tsa ho feta ne re tshwara dipitso hara motse mo re lo lemosa setjhaba, bana ba dikolo, makhanselara le marena ka bohlokwa ba thepa ya rona e metseng ya bona, le hore ba tsebe rona ho na le nka mo lona ba ka e baballa ka tsela e jwang. Mme ho bohlokwa haholo ho boela re ntse re tswela pele ho fana ka thuto le lesedi setjhabeng. Ba tsebe hore metjhine enana e mono ke metjhine e bohlokwa holo ho kae, e molemong wa bona le molemong wa naha ka kakaretso. Mme ha ile hantle re ipiletsa ho bona mme ba hloka hore ba hlokomele ebe bona ba disana ba ditsitse jwalo. Mme makhanselara le marena mme ba ka bapala karolo e kgolo ya bodisa. Karolo tseo le bone hlile di ame haholo tse ka sitisang, tse ka amang boleng ba ditaba tseo le di fumanang ke difeng? Sitiso enana hlile e ritsisa tshebetso ya rona hobane ditsi tsena di na le mokgwa wa hore di re fe ditaba re ntse re le maseru mona, mme di na le mokgwa o tshwanang le ona wa difounu ho fitisa ditaba tsa metsi. Jwale ha di hle ka hlekuwe mohlomong so nkwe bo di-sim card kapa ho nkwe di-battery kapa ho nkwe e hle re sitwa hore re fumane, re lahlehelwa ke information, re lahlehelwa ke data nakong eno. Mme nakong eo fumanang jwale re lokisa boemo bona, data yane e re lahlehetseng ha re sa tla e fumana. Mme ka nnete mme ke taba e hlokolosi haholo ho bona hore re fana ka re kopa tshireletso kapa ditsi tsena di fumana tshireletso ho tswa metseng moo, hobane ke bona batho ba dulang ba le haufinyana le ditsi tse jwalo. E leng hore seo se bolelang hore mohlomong information ene le fumanang ka ha jwale e tla be se
e se e nepahetseng ka lebaka la ho qheketswa ho entsweng ditsing ka nako nngwe ka le sitisa le hore le fana ka dikgothaletso tse nepahetseng tsa hore na ho ka wa marokgo a mofuta ofeng hobane jwale nako ene e qhekeditsweng ho bile le tahleho ya information e le hlokang. Ho jwalo mmehle o nepile mono hobane jwale nakong eno eo tshenyo e leng teng jwale re sa tseba rona mothamo wa metsi le botebo ba ona na o bokae. Re tlo tla ho etsa hore botsebi ba rona ka taba ya phallo ya metsi haholo le dinakong tse tshwanang le tseno mo tshenyo e etsetseng teng ebe ke information e seng re sena yona ka nako e nngwe ho ka etsahala ebe di sentswe jwalo ke nako eo mothamo o nong o phahame haholo jwale nakong eno e mothamo o phahameng ha re no tseba dipalo tse neng di etsahala ka nako eno mme ho thata hore re ka lepa hore na boemo e ne le bofeng ka mantswe a mang jwale re tlo sitwa hore re ho setjhaba kapa ho ba etsang diqeto metsi botebo ba ona sebakeng se jwalo na a ka fihla ho kae re ka iphumana re le dikotsing ya hore jwale nakong eo ho etswang moralo wa borokgo ebe ho etswa borokgo bo katlang ba kena tlokotsing ya ho holwa ke metsi hobane re ne re sa tseba hore na mothamo nakong e fetileng na o ne ile wa ba jwang mme ke taba bohlokwa haholo mme hore ebe re dula re fumana mothamo wa metsi nako le nako. Mosebetsi ona wa ofisi ya heno o etsang ke utlwa o le mosebetsi o hlokolosi haholo na le balekane ba bang tshebetsong ba hlahang ka thoko ho ofisi ya morero wa metsi ya dihlaba tsa Lesotho ba o le tshwaraneng ka matsoho le bona ho etsa mosebetsi o kapa ihle o etswa ke lona le bang le lekala le la metsi ka hare ho ofisi ya morero wa metsi ya dihlaba tsa Lesotho. Ke a leboha mme. Batho beo re sebetsanang le bona ditabeng tsena tsa metsi ba mekgahlelo e mengata hobane ho tloha metseng mane re ntse re na le bomme le bontate ba ntseng ba re thusa ho monitara methamo ena ya metsi mo e bang mohlomong re batla tlatsetso ya information mme re boetse hape re sebetsa mmoho re tshwarane ka matsoho le batho bana ba lefapha la tsa bolipi beo re arolelanang ditsebo le bona hobane o tla hlokomela hore ebile re na le hape di-station tse sebang weather mme re sebetsa mmoho le bona re boetse re sebetsa hape le dikolo tse phahameng re ka bua ka Fokoti re ka bua ka NUL mo re arolelanang ka ditsebo ditabeng tsena tsa metsi mme re ba etele selemo le selemo ho dula re beha bana ba bona ba na le thaselo ya taba tsa metsi ka menyetla eo ba ka bang le yona hore haebe ba ka tswela pele ka dithuto tsa bona ba ka fumana menyetla mofuta ofeng morerong wa metsi ya dihlaba mme ka nnete mme re boetse hape re sebetse le batho ba department ya Greek le bona ntse re arolelana information ntse ba hloka information ka ditaba tsa metsi mme boemo ke bona bono bo jwalo mme hle re sebetsa haholo le ditsi tse ding tse ka thoko ho morero wa metsi ya dihlaba. Ke ya leboha ntate ho latela ditaba tsena tse bohlokwa tseo o arolelaneng le rona le babuhi letsatsing la kajeno e ka ba kgoeletso ya hao e ka ba e feng ntate ho babuhi ka ditsitse ka nnete mme re ipiletsa ho babuhi hore ba fedise melaetsa mme ba tsebang ba mpe ba fe ba sa tsebeng ba ruise tsebo ka molemo wa ditaba tsena tsa ditsi tsa metsi ba tsebe hore ditaba tseno ke ditaba tse molemo haholo di boetse di theko e boima mme ha di le tsa senyeha ho boetse re di lokisa hape re sebedisa tjhelete e ngata e neng e ka ba mohlomong e ne ka sebediswa mererong e meng mme ka nnete re se re ho mekgahlelo yohle ya setjhaba bana ba sekolo badisana marena le batswadi ka bo bona hore ka nnete ba kenye letsoho ho hlokomeleng ditsi tsa mofuta ona o tjena mme ka nnete ke ka ba taba e ntle haholo mme ha re ka iphumana e ba re na le kutlwano le sebedisano mmoho e ntle le setjhaba go bona hore ditsi tse jwalo di a baballeha. Ke a leboha ntate ka seabo sa hao ka tleisong ya
lenaneo la letsatsi la kajeno la Tseba-Ka-Morero, lenaneo la ofisi ya morero wa metsi a ditlhaba tsa Lesotho. Ho fihlela re kopanang hape babuhi kgaolong e latelang ya 12 la Tseba-Ka-Morero, re a leboha. Re a leboha babuhi ka nako eo le bileng le yona ya ho shebella ditaba tsena tsa ofisi ya morero wa metsi a ditlhaba tsa Lesotho, mme re tla thabela hore re le be le maikutlo ka tsona hore na re ka ntlafatsa kae ka hore le tle le re ngolle leboteng la rona. Re a leboha.